à mon aide. Seigneur, viens vite à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles, Amen. Alléluia. Viens, Esprit Saint, illumine nos cœurs, remplis-nous de ta paix, ô nous murmure. Tu es vérité, ô Dieu, toi notre science et notre crainte. Viens, Esprit Saint, illumine nos cœurs, remplis-nous de ta paix, ô nous murmure. Apprenons de l'ange la joyeuse nouvelle de la résurrection de notre Seigneur. Remplis de force et de paix par le Saint-Esprit, les saintes femmes coururent d'annoncer aux apôtres: le Christ a triomphé de la mort, il est ressuscité, notre Dieu, pour donner au monde la grâce du salut. Apprenons de l'ange la joyeuse nouvelle de la résurrection de notre Seigneur. Remplis de force et de paix par le Saint-Esprit, les saintes femmes coururent annoncer aux apôtres: le Christ a triomphé de la mort, il est ressuscité, notre Dieu, pour donner au monde la grâce du salut. Apprenons de l'ange la joyeuse nouvelle de la résurrection de notre Seigneur. Remplis de force et de paix par le Saint-Esprit, les saintes femmes coururent annoncer aux apôtres: le Christ a triomphé de la mort, il est ressuscité, notre Dieu, pour donner au monde la grâce du salut. Psaume 118, strophe 16. Seigneur, je suis ton serviteur, de ta parole, fais-moi vivre. Seigneur, je suis ton serviteur, de ta parole, fais-moi vivre. Mon action fut justice et jugement. Ne me livre pas à mes bourreaux. À ton serviteur sois allié pour le bien. Que les superbes lieux me torturent, jusqu'au bout vend mes yeux pour ton salut. Pour ta promesse de justice, agis pour ton serviteur selon ton amour. Apprends-moi tes volontés. Je suis ton serviteur, fais-moi comprendre.
témoignage. Il est bon, Seigneur, d'agir. On a violé ta loi. Aussi j'aime tes ordres, plus que l'or et que l'orphelin. Aussi je me règle sur tes préceptes. Et je hais tout chemin qui monte. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, Amen. Seigneur, je suis ton serviteur. De ta parole, fais-moi vivre. Psaume 60. Seigneur, n'éloigne pas de moi ton secours. Prends soin de ma défense. Écoute, ô Dieu, mes cris. Sois attentif à ma prière. Et du bout de la terre, je t'appelle. Le cœur me manque. Mon rocher trop haut pour moi. Veuille me conduire. Car tu es pour moi l'abri. Invasion devant l'ennemi. Qu'à jamais je loge sous ta tente et m'abrite au couvert de tes ailes. Car toi, ô Dieu, tu écoutes mes vœux. Tu m'accordes le domaine de ceux qui craignent ton nom. Au jour du roi ajoute des jours, ces années, génération sur génération. Il trône à jamais devant la face de Dieu. Assigne amour et vérité pour le garder. Alors je jouerai sans fin pour ton nom, accomplissant mes vœux jour après jour. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, Amen. Seigneur, n'éloigne pas de moi ton secours. Prends soin de ma défense. Psaume 63. Écoute, ô Dieu, ma plainte, contre la peur de l'ennemi, garde ma vie. À la bande des méchants, cache-moi, à la meute de ceux qui font le mal. Ils aiguisent leur langue comme une épée, ils ajustent leurs flèches par la mer. Pour tirer en cachette sur l'innocent, ils tirent soudain et ne craignent rien. Ils s'encouragent dans leur méchante besogne, ils calculent pour tendre des pièges. Ils disent qui les verra, qui scrutera nos secrets. Ils scrutent celui qui scrute le fond de l'homme et le cœur profond. Dieu leur a tiré une flèche, soudain ont été leurs blessures. Il les fit choir à cause de leur langue, tous ceux qui les voient hochent la tête. Tout homme alors craindra, il publiera l'œuvre de Dieu.
compréhension, alors il la comprendra. Le juste aura sa joie dans le Seigneur. Et son refuge en lui, ils s'en loueront tous les cœurs droits. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, n'éloigne pas de moi ton secours. Prends soin de ma défense. Cantique d'Isaïe, page 289. Vraiment, tu es un Dieu qui se cache, Dieu d'Israël est notre Sauveur. Ils sont humiliés tous ensemble, les fabricants d'idoles. Israël sera sauvé par le Seigneur, sauvé pour toujours. Vous ne serez plus honteux ni humiliés, pour toujours et à jamais. Par le Seigneur, le Créateur des cieux, c'est lui qui a modelé la terre. Il ne l'a pas créée rapide, mais il l'a fondée pour qu'on y vive. Je suis le Seigneur, il n'y en a pas d'autre. Je l'ai parlé en secret. Je l'ai bâti à la race de Jacob. Cherchez-moi dans le chaos. Je suis le Seigneur qui proclame la justice, qui annonce des choses vraies. Tournez-vous vers moi et vous serez sauvés, tous les confins de la terre. J'en fais le serment par moi-même, car ce qui sort de ma bouche est vérité. C'est une parole irrévocable, devant moi tout genou fléchira. Par moi toute langue en fera le serment, en Dieu seul la victoire et la force. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Du Père Bernard Ducruet, le pèlerinage intérieur. Tout ce travail de purification du cœur, que ce soit par les événements de la vie ou par le secret travail de la grâce, nous apprend à être attentifs à ce moi profond devenu centre d'unité et qui est devenu image de Dieu. Dieu agit sur nous par la vie et par les expériences qu'elle comporte. Dieu fait le vide en nous par des déceptions. Il nous dévoile notre vanité par des défaillances. Il nous façonne à travers les souffrances que nous avons à assumer. Ces expériences de dépouillement et de désappropriation peuvent se multiplier à certains moments de notre vie. C'est alors qu'il importe de se laisser dessaisir par Dieu de tous les efforts spirituels reposant sur nos propres moyens, pour nous laisser conduire par lui à travers le vide et la sécheresse du cœur sensible. Alors, peu à peu, nous sommes dépouillés de nos propres images et de nos propres sentiments pour découvrir la véritable image de Dieu, c'est-à-dire Dieu lui-même en vérité. Tout ce travail de purification du cœur, que ce soit par les événements de la vie ou par le travail secret de la grâce, nous apprend à être attentifs à ce moi profond devenu centre d'unité.
Seigneur, relève tes enfants, affermis-les devant ta face. Seigneur, relève tes enfants, affermis-les devant ta face. En quoi vos pères m'ont-ils trouvé déloyal pour s'être éloignés de moi? Seigneur, relève tes enfants, affermis-les devant ta face. Lecture du livre de Jérémie. La parole du Seigneur me fut adressée. Va proclamer ceci aux oreilles de Jérusalem. Ainsi parle le Seigneur. Je n'ai pas oublié la tendresse de tes jeunes années, ton amour de jeune mariée, lorsque tu me suivais au désert, dans une région stérile. Israël était un trésor sacré pour le Seigneur, les premières gerbes de sa récolte. Celui qui osait en manger devait le payer. Il lui arrivait malheur, déclare le Seigneur. Je vous ai fait entrer dans un pays plantureux pour vous nourrir de tous ses dons. Mais à peine arrivé, vous avez profané mon pays, changé mon domaine en un lieu de sacrilège. Les prêtres ont cessé de dire « Où est le Seigneur ?» Les dépositaires de la loi ne me connaissaient plus. Les pasteurs se sont révoltés contre moi. Les prophètes ont prophétisé au nom du Dieu Baal. Ils ont suivi des dieux sans pouvoir. Cieux, soyez-en consternés, horrifiés, épouvantés. Mon peuple a commis un double péché, déclare le Seigneur. Ils m'ont abandonné, moi, la source d'eau vive, et ils se sont creusés des citernes fissurées, qui ne retiennent pas l'eau. Gloire à toi, ô Dieu vivant, gloire à toi. Gloire à toi, ô Dieu vivant, gloire à toi. C'est de commencement que nous parle le début du livre de Jérémie, avec des images superbes, gorgées de vie et d'espérance. Celle des fiançailles, tout d'abord, qui ramène inlassablement à l'élection d'Israël, au choix du peuple rené à travers l'eau et dont l'amour, répondant à l'amour de son Dieu, n'est qu'ardeur et hâte vers le jour de l'Alliance. L'image des prémices, ensuite, des premières gerbes de la récolte, offrande choisie, dont Israël, selon les prescriptions du Lévitique, doit faire hommage à son Dieu pour signifier son action de grâce au seul maître de la moisson. Mais image qui désigne ici le peuple lui-même, devenu le trésor sacré du Seigneur, ce qu'il a de plus précieux, pour lequel il s'engage dans le temps et dans l'histoire. L'image de la source, enfin, eau vivante et non stagnante comme celle des citernes, eau de la vie qui jaillit, toujours offerte pour féconder l'aridité du désert. Pourquoi faut-il alors que tout se corrompe et s'enlise dans la monotonie du temps, qu'à l'ardeur des fiançailles succède l'éloignement et la rupture d'alliance, que l'offrande des prémices et la reconnaissance au Créateur soient supplantées par l'idolâtrie et l'accaparement, et l'eau vive enfermée dans des citernes lézardées. La question, cependant, n'est peut-être pas de déplorer l'infidélité et l'oubli, ni de considérer avec nostalgie un passé révolu, car c'est Dieu qui parle ici, par la bouche de son prophète, pour tirer le peuple de son péché. Et s'il est derrière nous comme l'instigateur de l'amour, il est surtout devant nous comme l'avenir absolu. Il n'y a pas à regretter l'innocence des commencements,
car le Dieu d'éternité, éternellement nouveau, est celui qui, par son pardon, nous recrée à chaque instant, plus jeune que le péché, aurait dit Bernanos. La virginité de la première alliance n'est pas un moment dépassé, une réalité abolie, une chance qui n'a pas été saisie. Elle est ce qui se construit à travers les chutes et les médiocrités, à travers les impuretés et les compromissions, ce qui toujours, inlassablement, est redonné par la fidélité du Seigneur. Elle est moins la figure de commencement qui ne saurait au long du temps que s'affadir ou se déformer, que la prophétie de l'humanité rassemblée dans l'amour nuptial de son Dieu, le suivant sur une terre vierge, une terre nouvelle et un ciel nouveau où la justice habitera. Car le Seigneur ne donne pas seulement le blé de la récolte, ni l'eau de la source. Il est le pain de vie et la source d'eau vive. Qui boira l'eau que je lui donnerai n'aura plus jamais soif. L'eau que je lui donnerai deviendra en lui source d'eau jaillissante en vie éternelle. Il est celui qui supplie « Revenez, fils rebelles, et je guérirai votre infidélité ». Et il est surtout celui qui lui-même vient à nous pour nous combler en toute gratuité de la vie qui nous échappait, dans la nouveauté d'une alliance désormais établie en son sang, dans l'éternité de fiançailles devenue accomplissement nuptial. Que ma prière vienne jusqu'à toi, Seigneur. Que ma prière vienne jusqu'à toi, Seigneur. Pour les baptisés qui ont abandonné la pratique des sacrements, afin qu'ils rencontrent des témoins qui vivent de cette source vivifiante, Seigneur, nous te prions. Que ma prière vienne jusqu'à toi, Seigneur. Pour les familles qui partent en vacances et pour celles qui n'en ont pas les moyens, afin que chacun saisisse durant cet été les occasions de renforcer les liens familiaux et de nourrir la foi. Seigneur, nous te prions. Que ma prière vienne jusqu'à toi, Seigneur. Pour les pèlerins qui sont à Jérusalem et pour les habitants de Terre Sainte,
afin qu'ils vivent l'accueil et soient fermement d'unité. Seigneur, nous te prions. Guidati dallo Spirito di Gesù e illuminati dalla sapienza del Vangelo, osiamo dire: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Sois favorable à tes fidèles, Seigneur, et multiplie les dons de ta grâce. Entretiens en eux la foi, l'espérance et la charité, pour qu'ils soient attentifs à garder tes commandements. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen.